Benzeni into yokukusiza? Bakulayishiqashela imoto, bakusesibhedlela noma benzeni? Abayiqashanga imoto, abangiphelezela kodwa. God have mercy upon us. Sanibona njalo emakhaya. Nonjabulo lo wakwaSibiyela ukhulumayo. Ngiyaphinda bafowethu, ngiyasho ukuthi ngashawa mina esontweni lakamzulu, ngalimala esontweni ngenduku esontweni lakamzulu. Ngiyabona ukuthi uyaphika ukuthi angaze ngalimala lapha esontweni lakhe. Mina ngalimala khona. God have mercy upon us. Mzansi kule ndoda le ibiza ngenyanga ukhokho vula. Khehlelezi umzolapho. Wawuyekela abantu bembamba wena, thina athi ithi inyanga ezithenjiwe la eMzansi sinawe, wayekela abafana bethumele iy'nkabi zizombamba la. Hayi phela, mina ngiseGoli, ngibengibhizi eGoli, ngibona ividiyo uma ngifike eNatali ye-trend, ngithi awugunda baloyi sebambambile. Hey ya, eNatali kuyabheda futhi. Ya, eNatali kuyabheda. ENatali sigadwe kakhulu. Mina nje ngavele ngavula ikhampani yama-security, yama-bodyguard. Uma ngidlula kuyacaca ukuthi hhayi no, uDr Mkhulu odlulayo. Uyabona nawe ukuthi uma behla abafana abahlome kakhulu, and umuntu ogadwayo yimi noMzula esigadwa ngempela, yimi noKhehlelezi. Kukho konke okuningi utrenwe mina, benginaye nje ngisemamboni, singene emamboni, sawungena emajiphanda, ngangena eZimbabwe, ngabuya. I am a spiritualist not by accident, not by design, but by a gift. I've been here for long. I haven't started this thing yesterday. I'm not that one person who woke up one day in the morning watching some social networks and television, and I said, "No, let me be an Inyanga or a Sangoma." It is by the gift from a very young age. I've been here for long.